Быыбарга ким дии буола? Билбэккин да турар. Билген булар. А? Харгыдаев буолар букулар. Харгыдаев те. Кера Харгыдаев мындык кера. Харгыдаев. Я билим бу улахан быыбар буолаатыр улуус киэнэ. Яны ким диэки бэйэн хана Ким эрэ дии Попов ким эрэ диин ол киһи диэки буол диэн эппиттэрэ. Попов диэбиттэрэ Ол онно быыбардаан диэн агитациялыы сылдьыбыттара дии. Онно бүттэ. Чэ, Поповка буолаа. Ээ, оннук буолла. Попов оттон үчүгэй олох үчүгэй депутат игин дии кэпсээбиттэрэ дии. Дьэ да, улууспут выборы буолаа тура дьэ. Ким диэки көрөҕүн? Мен Поповпут. Попов дьэ. Попов. Быйыл хомуньуста кыайбыттара выборга. Оны партия киирээбит сөпкө. Балыһанньа оҥороллоро ол ээ. Манна бахсы үлэ диэбит да? Бахсы алаҕар да. Тыа хаайсатын билэ буолла. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторо, подписчиктарым, мин Толлуман Барашков Хотон политика проект иккис чааһыгар таҕыстым, Алгыс студия фильм YouTube каналы подпискаланым уонна бэйэ санаатын суруйун. Биһи кэпсэтиибит бүгүн буолуоҕа Хотон политика иккис чааһыгар, дьэ бу буолаары турар ахсынньы 12 күнүгэр Чурапчы улууһун аҕа баһылыгын талыытын тула Ааспыкка биһинэбитин курдук биэс кандидат турбута, онтон дьэ билигин үс фаворит кандидаты ырытыахпыт. Чем интересны выборы в Чурапче, да? Вот сейчас идут, 12 декабря будут выборы главы Чурапчи, Чурапчинского района. Это вот. прям там такая да, там интересная, интересная штука, да. С Мирным все понятно, там все сдали, сдулись, а Чурапча будет Сталинградом. Дьэ билигин көрүөхпүт картинкабытын хайдах куолас быыбар барарын, хайдах дьэ дьон куоластыырын, хайдах буолуон сөбүн, нэһилиэктэрбит хайдах хайдыһыахтарын. Дьэ бастатан көрүөххэйин биһи туох маннык буолан эрэр. Игра престолов э буолан эрэр. Игра престолов Игра престолов эпизод Чурапчаев. Игра престолов, эпизод Чурапча. Дьэ көрөбүт, биһи туох маны иккиэҥэ маны хайдан олоро. Хайда буолбут. Улууспут. Тора мааттар билэн эрэр. Улууспут икки өҥө уонна хайда буолбут. Көрөргө курдук. Дьэ көрөбүт, бастаан манна сыынтыр. Бу Чурапча. Улахан киисии манна буолаары турар. Чурапча. Чурапча. Эп. Дьэ, көрөрбүт курдук, Саргытаев Степан Анатольевич дьоно эһэргэтэ баата хоҕуруу чурапчылар эбит. Хоҕуруу өттө олороллор. Баата манна көрөбүт Мугудай. Мугудай. Мугудай манна көрөбүт Одьулуун. Одьулуун. Бу икки хүндэ улахан нэһилиэктэр тыһыынчанан тахсалаах. Онно көрөбүт Дириҥ. Дириҥ. Хадаа. Хайахсыт. Чакыр. Бу бүтүннүү өттөгү Эрлик Россия совхоз сиэххэ сөп. Бу дириҥ, хада, чакыр, хайахсыт. Уонна Саргыдаев бу кэргэнэ Одьулуун, уонна та бу Мугудай эмиэ бу Саргыдаев эмиэ сылдьар дьоно сэргэтэ, аймахтара. Уонна манна өссө Төлөй диэн баар эбит. Көдьүүр бу биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Сэттэ нэһилиэккэ Манна өссө учаастак бар, Мэндэхси. Кыра учаастак. Мэндэхси. О, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аҕыс нэһилиэккэ бу куолаһы Саргыдаев бу ким ылыан Степан Ылыан. Онтон көрөбүт дьэ бу хоту өттүн көрөбүт. Хоту өттүгэр манна көрөбүт дьэ Сылаҥ. Сүрдээх улахан эмиэ нэһилиэк Сылаҥ. Манна учаастактар бааллар, Бэрэ ийэм баар, Бэрэ, Үрэх Күөлэ. Манна Уһун Күөл, Манна баар Кытаанах уонна манна баар Арыылаах. Арыылаах, өссө бөтүөр арҕаа тыаһатар уонна Алаҕар. Алаҕар уонна Бахсы. Көдүөт бу. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Манна буоллаҕына биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аҕыс аҕыска буолла, ийэ. Өссө, дьэ, онтон новые люди. Манна олох илиннии соҕуруу манна ким да Мындаҕаайы өрүс кытыытыгар. Мындаҕаайы, манна Мырыла, Мырыла. Уонна дьэ манна биир икки дэриэбинэ баар. Хатылы, Илин, Хатылы уонна Болтоҥо. Дьэ, бу кириэми билэппит. Кимнээх буолаллара. Көрдүү дьэ маннык олох дьикти интэриэһинэй хартыына көстөн кэллэ. Дьэ бу Бастыах ула манна бу бу туохха баартыгар кыпырыптар кыйбыттара барыта почти барыта кыйбыттара кыпырыптар. Билигиҥҥи кулуу аасы быыбар курдук кыпыры барыта биэрдэҕинэ холобур Попов теманы Попов диэххэ. Попов Николай Николаевич холобур те Теодониин бырыһын ылан сеп холобур. Эп Саргыдаев Даев Степан Анатольевич. Өскөтө маннык расклад бардаҕына кини бу коммуниста бары биэрэ түгэннэригэр манна оту тиинэр бырыһын Хэп уонна Николаев. Николаев Илья Иванович. Манна кини сүүрбэ бырыһыан холобур. Маннык курдук. Көрдүгүт? Хайдах курдук картинка тахсан кэлэрин. Дьэ, бу Чурапчы манна улахан киирсии буолуоҕа, манна хайдыһыы буолуо. Билигин дьэ. Ото билигин холор хорох дьон этэринэн Саргыдаайа полностью Чурапчы ылыйда. Һэ, Чурапчы ыллын, но тыатыгар хоттордоҕуна кини эмиэ хотторон тахсар. Эбэтэр норуот буолан Альтернативный бу протестный электорат полностью холобур бу админ ресурса те бу сүөлээхтэр иһин манна биэрэ түгэннэриэ холобур Харгыдаев манна эмиэ түөрт бырыһыаны маннык ылыан түөрт бырыһыан оччо ким буолла 48 бырыһыанта 18 бырыһыана бардаҕына 30 бырыһыан буолар Дьокоройго курдук бу өссө биирдэ манна көрдөрүүм. Көрөргө курдук манна бу дьэ Чурапчыбыт хайдыһаары олорор икки, икки фроҥҥа. Холобур бу Чурапчы, Аам улахан киирсии манна буолуоҕа, элбэх нэһилиэнньэлээх туохха. Уонна я Саргыдай Степан Злович дьоно эһэргэтэ бу соҕуруу дэриэбинэ саталлар. Көрөгү курдук Мукудай, Төлөй, Одьулуун, Дириҥ, Хадар, Мэлдьэхси, Хайахсыт, Чакыр. Хэп. Онтон дьэ көрөбүт. Попов Николай Николаевич хоту дэриэбинэтэ, хотулуу арҕаалыы. Көрөгү курдук манна Сылан, Бэрэ, Түөйэ, Уһун Күөл, Кытаанах, Арыылаах, Бахсы, Алаҕа. Во. Онтон дьэ Николаев Илья Иванович Мындаҕаайы Мырыла уонна я Болтоҥо Хатылы дьэ биллибэт манна ким тугун билбэппит пока хайдах буолуохтааҕын Дьэ көрөбүт маннык өскөтүн ааспытааҕы быыбар курдук буолар түгэн ийэ бу кыпырыыптар кыайбыттар ийэ өскөтүн Попов оннук буола бу хас биирдии дэриэбинэ барыта маннык кыайдахтарына кыпырыыптар түөрт бырыһыны Николай Николаевич ыла кыахтаах олор уонна кини уже маалык буолан эбит. Эбэтэр онну түгэҥҥэ бу Саргыда Степан Анатольевич бу 30 эрэ бырыһыан ылан эбит. Николаев 20 бырыһыан. Новые люди. Дьэ, бу маннык точно буола диэбэппит бии. Маннык, баа маннык буолуо Эбэтэр Ааспыкка була протестный электорат наһаа улахан этэ, холор единоросстар диэн бары кыпырыктарга биэрбиттэр этэ. Ол протестаннар. Билим буоллаҕына бу хартыҥка атын буола. Билим партия буолбакка эрэ ким буолна? Холобур бу бэйэбит уолбу Саргыдаев кэллэ ийэ. Чурапчы иһигэр Саргыдаев кыайыан Адибин ресурстарга кыайа. Оччоҕуна бу маннык буолан бу 34 дон уонна маннык 20 буолан Холобур. Эбэтэр олох полностью админ ресурс күүскүллээн билигин дьэ харгыдаа тахса түгэниэр билигин бу икки новый холобур КПР рып уонна новые люди холобур маннык холбоһуохтарын сөп. Манныкка эмиэ кыайаллар холобур. Эбэтэр Биһи холобур бу кыһыллары көрүөхпүтүн баарбаппыт дииллэр уонна новые люди уонна Единая Россия эмиэ холбоон сөп манна. Көрдүбүт, оччону эмиэ хартыынкабыт эмиэ олох атын буолар, тахсар. Дьэ бу маннык бу дьэ Игра престолов дьэ ким кыайар эбитий? Ону биһи билиэхпит. Ахсынньы 12 күнүгэр. Билиҥҥи туругунан ото бу көрдөхпүтүнэ дьон именно бу хайдах куоластыыра хэп куоластыыра билигин олох буккур буолан эрэр. Олох конкретно ким эрэ Саргыдаевпын диир, ким эрэ Поповпун диир, ким эрэ Николаевпын диэн эрэллэр. Холобур, бу кими көрөн Аксентьевны көрөллөр, билин WhatsApp, Instagram дьэ күстээх эрии бөтө бара турар. Онон дьэ күндү доҕоттор, Чурапчы улууһун олохтоохторо сөптөөх санаанан, сөптөөхтүк дьаһанан, бу үчүгэйдик үөрэтэн, көрөн, бу Бэйэт кандидаккытыгар куоласкытын биэрин диэтэбин. Уонна мин биири хэмилиэхпин баарабын. Бу баччааҥҥа ыла биир да кандидат программатын таһара илик. Бары бүтэһигэ таһарыахпыт дииллэр. Ити мин олох сыһа ийэбин. Аан бастаан киһи заявлениетын биэрээт даҕаны бастакынан программатын көрдөрүөхтээх. Билиҥҥээҥҥи ыла бу дьоммут программалар бэлэмэ суохтар дуу, бэйэ-бэйэлэриттэн куттаналлар дуу, бэйэ-бэйэлэриттэн уорсуохтара диэн холобур киһи эрдэ таһааран кээстэҕинэ, ол бу киһи гиэнэ маннык эбит, ону маннык устан ылан маннык хайыам диэн оннук эмиэ санаа баар дуу, хайдах дуу санаатым. Ол иһин ити мин санаабар сыыһа ыйыһаныыбын, ону бастатан туран билигин программалара күүскэ тахсыан наада. Тойякына тыа дьоно билбэт, биһи туох программалаахтарын, тугу кинэ кэпсииллэрин, ханнык боппуруостары туруоралларын, хайдах хайысхаҕа Чурапчы тулууга нэһилиэктэрбит сайдыахтаахтарын биһиги көрбөккө олоробут. Онон дьэ эмиэ хас биирдии бу быыбардыыр, куоластыыр, талар киһиэхэ сүрдээх ыарахан. Онон мин этиэм этэ күндү бу быыбар кыттааччылара, кандидаттар программатын ыксатын, түргэнник оҥорун уонна норуокка таһара охсуон биһиги көрүөхпүт этэ, ааҕыахпыт этэ уонна сөптөөх сыанабылы ылан бараммыт сөптөөх кандидакка куоласпытын биэриэхпит этэ. Эһигини кытта Толлуман Барашков, Алгыс Фильм YouTube каналы подпискаланын, бэйэ санаатын суруйун, эфиргэ көстүөххэ диэри. Хотон политика үһүс чааһын кэтэһин.